কর্মসূচি দুপুর বেলাতেও। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। সারা ভারত গণতান্ত্রিক নারী সমিতি দিচ্ছে ডাক। Tini 77tomo Kumari Moduti Rupsri Shohid Dan Dibos. Obo chini Bharoter Ganatantrik Nari Samiti, tai Tripura Rajyo Upojati Ganamukti Porishod Songgothoni obo kaisa calendar program. To bisi brung brungno tinini hai sal 14 Choitro. O 14 Choitroni salono Khowaini Poddobilo aphuru police military rok aro kamio habwi borokno thangwi saikha twi tun borokni manwi khwnwi jotono buthiri khatiri rokno twinai tuni manwinai. Aphuru aroni kwbangma bwrwi rok thansa wnglainai protibad jokhon khaikha, borokno romwi tlang thangwi borokno hanang pinang khaikha. Aphuru protibad khaiphuru borok jokhon thana phuru waisa baino guli khai rwkha. Guli khai rwkhaino bukhuk tam Kumari Debbarma, Moduti Debbarma, Rupsri Debbarma bukhuk tam arono borok thwijaka. Haikhe borokno borom yapharnani bagwi, muitu khainani bagwino chini Tripura Rajyo Upojati Ganamukti Porishod tai Ganatantrik Nari Samiti obono palailai tongo. A kormosuchino rwgwino tini Bisramganj o jagao chwng kuthumlainai. O Bisramganjni hatino him botok himlaiwi chwng tabuk oro Bisramganj motor stand no chwng oro kuthumlaikha, oro tabuk kisa koklam salainai. পরিক্রমা করে মিছিল করে এখানে একটি সভায় মিলিত হয়েছি। হ্যাঁ? আজকে এই সভা পরিচালনা করার জন্য Aphuru সভাপতি মণ্ডলীতে থাকার nari mukti, nari swadhinota, gonotantroni bagwi andolon khai phaimani 78 salo Bamfront sorkarno achuk rwui o hasteo, Tripura hasteo nari mukti, nari swadhinotano bini naisimuno naisigwi oro nari soman mojuri. Agi chwlarok simi se mojuri kwbang, bwrwirok mojuri kom. Bamfront sorkar hasteo phaiwi oro chwlarokni logi bwrwirokno mojuri soman khaikha. Bwrwirokni bumungwi allotment khainani bumung rwkha. Bwsa bwtwi porinani document khaiphuru bwrwirokni bumung, bumani bumung ma sitokha. O jagao bwrwirokni ei je sorkari facility nana phuru bwrwirokni bumung oro beneficiary bumung sitokha. Haikhe o Tripura hasteo borom rwmani. Tabuk khai o BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar phaiwi a dabi manale tongra di. O jara a nari mukti andolon khainai chini toposili upojatirokni muktini bagwi songram khainai, Bidhan Sabha kok sanai, parliament o kok sanai, bono se tabuk jat bhitti kok sawinai. Emonki ei je selengma sinsa, omo haikhe kok samani abo ang tibro ninda khai. Hambai.